Je m'appelle Tom, j'ai 25 ans. Depuis l'accident avec mes parents, la vie a perdu son sens. Une nuit, des phares, un choc, et plus rien. Depuis, je vis seul dans un appartement délabré où chaque bruit résonne comme un écho. Je travaillais dans une station-service, de nuit, avec un patron méchant qui me rabaissait. Un matin, je n'en pouvais plus. J'ai vendu tout ce que j'avais, j'ai acheté un vieux van et je suis parti sans plan, juste sur les routes avec le vent comme seule compagne. Un soir, au bord d'une départementale oubliée, j'ai pris 3 autostoppeurs. Ils étaient étrangement silencieux, leurs regards vides, presque translucides. Je les ai déposés devant une maison en pierre, recouverte de lierre. Ils m'ont invité à boire un verre. J'ai accepté sans vraiment comprendre pourquoi. L'intérieur de la maison était oppressant. Un silence pesant, une odeur de moisi et de métal. Ils ont versé un whisky, mais je n'ai pas bu. Leurs yeux brillaient d'une lueur étrange. Avant de partir, je leur ai demandé où étaient les toilettes. Au sous-sol, au bout du couloir, à gauche. Quand j'ai marché dans ce couloir, une ombre est sortie d'une pièce, énorme, brutale. Elle m'a plaqué au sol, me poignardant la cuisse. J'ai crié, j'ai lutté. Par miracle, je me suis arraché de son emprise et j'ai couru vers le rez-de-chaussée. La porte était scellée. J'ai trouvé une pièce sans lumière. J'ai sorti mon téléphone pour appeler les secours, mais je n'avais pas de réseau. J'ai allumé la lampe torche. Des corps, partout, étendus, déchirés. Au centre, suspendu, une chose infernale. 4 bras, un visage cousu, moitié homme, moitié femme. Puis, l'agresseur est entré, hache à la main. Je me suis enfui vers le fond de la pièce, haletant, boitant, jusqu'à me retrouver face à une porte de garage en bois, verrouillée par une chaîne. J'ai à peine eu le temps de me retourner. Il a brandi la hache, il a essayé de me frapper, et par un coup de chance, la lame a heurté la chaîne. Le verrou a cédé. J'en ai profité, j'ai poussé l'agresseur. Il est tombé, et j'ai couru, malgré la douleur, jusqu'au van. Et là, j'ai démarré, disparaissant dans la nuit, en laissant derrière moi ce cauchemar qui, je le sais, ne me quittera jamais.